Gira che te gira la testa, gira che te gira la testa, gira che te gira la testa. Ciamba wamba, nono. Oh, tra un po' ricomincia Gol de Ponta, eh. Anche st'ano gh'è dele novità, nono, me racomando. Ah, sì? E che novità gh'è? Quela più importante l'è che cambiemo radio, nono. Come mai? Quela che gh'è in cusina sarà rota? Ma no, nono, vol dir che cambiemo emitente. Gol de Ponta adeso, la domenica, te lo scoltarè su Radio Bella e Monella, te capì, sui 93,100, e trasmetemo dal terso livel de la Grande Mela, nono, e te pol anca vegnerme a catare, te capì, semo in vetrina st'ano, nono. Adiritura! E la feto sempre la domenica dale 11 ale 12:30? Sì, sì, nono, i orari no i cambia mia. Chantal! Chantal! Vegni via da là, che hai apena maiato la macedonia di persichi e sirese, che no te vegna un sgranfo, vieni via! Adeso quando vo casa cambio za la stasion e la bloco co scotch, se no to nona la gira su quei che dixe el rosario. Chantal, vieni a ciuciare sto calipo che mi si sioglie tuto e ho tute le mani tacaise!